А всё равно вести хилар, всё равно как положено. Массарна Дела реза хуьлда вай. Та проблема яц. Не, ас бакъал ба, генерал ФСК, ФСБ, то есть, звание дӀахуьйтур ву. Давайте, везде, в любом случае, халал. Второй генерал. Миллион второй. Хьуна хӀун хета, Алаудин? Генерал ФСБ звание лур. ХӀунда хетта, царна аьлча? Оцун генерал-лейтенант ялайта вала. Вай, укх берза сан ма бу, ма шен-шен амалуш, цундела хеттара аса. Сажим цаста цаш. Зато алдиха более. Километр за 20 позиций лац, арх ца то. Надо на передовую прийти, короче, вахин. И тут, и туш. Торба беша, нахуй баш, дай на, ну, и хила, и ижери, ижери хила. И ту ан болча, ты Тан 12 февраль ду. Дера еш хали да, цара се сан 10 секунд пусура. Циган баьхкина. Да, уьш со цига а волуш баьхкина. Жамбулат хьажу раннани Ӏуьллуш. Тан 12 февраль ду. Да, 12. ХӀинца баьхкина бара йоккха делегаци. Сайцерам иш нет ба ца ваьхьара. Ю аш хӀитте кхо иш. Это говорит, что снимает. Там 13 февраль ду.